enak banget teman-teman, apalagi dicocol pakai saus sambal. Perfecto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Kembali lagi di channel Mama Irsyad. Nah teman-teman semua, kali ini aku mau berbagi resep gimana cara membuat cemilan yang praktis, sehat, teman minum kopi dan ngeteh kalau lagi mager. Nah bahan-bahannya simple banget. Ini cuma pakai brokoli. Ini aku ada 1 kilogram, kemudian 2 butir telur dan tepung bumbu serbaguna. Yuk simak cara pembuatannya. Oke, pertama kita potong dulu daunnya karena yang akan kita pakai cuma bagian bunga kolnya aja. Don't forget to subscribe. Press the red subscribe button and turn on the bell image.